Ya, betemu baru kitai ba tampung tauka tusun ti kedua iya nya cherita Indu Chengkang. Nama berita kita semua peninga? Ku ngarap kita gerai, besampi kita lantang senang au nama tejuluk ati kita mudah gerah lempung magang semua ti deka diambi kita deka ulih diulihka kita semua nya gerah mudah magang au. Pia mega aku meri terima kasih ngagai kita laban semampai nganti Cherita tu semampai nganti tusun kedua tu dipansutka aku ba channel tu. Nyadi agi ingat kita semua, dini kitai ngetu ba tusun satu hari nya. Nyadi ba tusun ke satu hari nya, aku ngelengkaka kitai ba senentang biji enggau rantai ti bekenangka ati diri ke deka matau menua deh, deka belelang enda lama ngiga penemu, ngiga pengaruh menya, ngiga bini menya neh. Dia aku ngeleka kitai ari nya ingat kita. Nyadi ba tusun kedua tu kitai ngelengka ke dulu sida beji enggau sida rantai serumah bekena ke nimba ai ba perau tadi deh. Nyadi ke sekali tu aku mai kitai bekenang ke ba menua sida indu chengkang din ba menua Indonesia din. Tentu kita udah nemu neh nama bekeni ke gaya orang tu deh laban udah padah ka aku ari nya deh. Nyadi 20 taun ti udah lepas tauka ti udah dulu suba. Nyitar ba langit semetup guntur begerugu munyi batu ke dibelat kilat nyela-nyelar penyelar mansut ke daun api ba atas dunya langit din. Nyadi ba rumah panjai siti batap ke daun biru bedinding ke kulit kayu deh bisi siku indu ti benung peluh tusur neran ke anak iya. Malam nya ngumba endar enggai enda beguntur enggai enda bekilat enggai enda ujan malam-malam alat nya enggai enda malam nya ga indu nya ngada ke anak iya. Nyadi dia udah mia tiga kali indu nya neran ke anak nya ari perut tadi deh. Bidan pan sedia nyambut anak nya pansut. Dinga ko nyu kela-kela nyawa anak mit indu nyabak ada ke dunya. Indu anak ke dipansut ke indu nya tadi. Nama deh bala sida indu bala sida bidan ngelingi indu ke beranak tadi berumban ngetas temuni iya enggau buluh ti tajam. Orang kelia ukai ja bisi duku deh buluh nya meh kena ne. Anak ti baru ada entadi alu suak ke orang ngagai laki iya. Nemu kita laki indu entadi deh. Laki nya tadi iya nya raja sida ba rumah panjai nya. Udah meh laki nya nerima anak indu tadi dia meh laki nya pen lalu nyagu ke anak nya ba mua bala mayuh ti benung betugung ti benung nganti ba ruai tuai rumah tauka ruai raja sida nya deh. Endang sigi udah dia mega magang orang nya nganti tadi semua indu lelaki biak mit udah dugau-dugau ba ruai dia tadi. Nganti bini raja sida nya mansut ka anak ka nemu indu tauka lelaki anak raja ke sekali tu. Ke nya ke tadi. Meda raja sida nyagu ka anak mit tadi dia sida pan nyu betul rauh manjung gaga. Baka ke nyembah anak mit ti baru ada sida iya meda raja ne tadi nyagu ke anak mit. Ni ke betempap jari ni ke manjung-manjung ni ke benung duduk tadi alu kejuk alu merejuk gaga alu kechit-kechit betempap jari enggau panjung-panjung sekali. Dia meh raja entari lalu madah tauka lalu udah iya ke keti meh nya udah ke nyagu ke anak anak iya tadi tu dia peh iya lalu madah enggau nyawa ti inggar enggau nyawa ti nyaris. Iya lalu meri nama anak indu nya tadi ke baru ada tadi iya nya Ensuna. Pia ku nama anak indu raja ne tadi diberi iya Ensuna. Ingat kita au keni ke jerita Ensuna tu ila. Nyadi tu ke heroin ko aku empai lama ba tusun satu ke pansut nya tadi. Ensuna tu. Nyadi udah raja sida nya meri nama deh dia bala sida ke indu pan ngelingi anak mit ti nyabak nya. Udah nya tadi. Anak mit terlalu turun ke raja nya deh lalu engkah sida iya ba siti kati menya nemu kita aaa chapak tauka chapak temaga kitai kelia nya deh. Nya iya tadi engkah kitai apu kumbu engkah ba atas nya. Dia menya tadi bala indu tadi deh indu ke nyambut ada nyambut anak nya ada tadi deh. Pan lalu ngelingi anak ti nyabak nya deh. Ngelingi sambil pegai jari nya. Ngelingi anak nya musin tujuh kali tunga ngagai jam kitai bepusin. Nya ai tadi. Nya meh anak nya tadi ku sema ku jaku deh tusi cherita deh. Nyu jerepang tunjuk kaki tunjuk jari nyu rawan ati meda ulah sida nya baka nya ke ngelingi anak nya tadi. Nyadi udah anak nya tadi udah sida ngelingi anak mit nya tadi deh dia sida iya lalu ngambi kain tekalung. ti udah dipalu datai ke lemi sereta mipis nya dibasu lalu dijembi. Nya suba nyadi kain orang mit. Nyadi kain sida ke suba. Anak mit tadi lalu dibalut enggau kain kapas ti disuwa ngagai indai lalu ditusu ke indai ke tadi nya. Nyadi udah nya tadi deh bilik raja ne tadi bisi ulun. Siku ulun sida iya baka munyi kitai jaku kemaya hari tu orang gaji orang ama deh. Nama agi deh sida tadi lalu nangkap ulun ke ba bilik raja tadi lalu dipasung sereta digali sida iya ba lima batang kayu purung tauka kayu purang ti mesai pala deh udah diselengkar sida iya ba ruai iya. Dia meh raja sida lalu mansang lalu mai buluh tajam dikena nyayat rekung ulun nya tadi. Bala nembiak enggau bala sida serumah iya pan nyau bela baka digil bediri betisi nengila ke pengawa raja sida iya nya. Nadai nemu bala rayat enta dei. Nadai nya ngadang diri ke keti menya raja sida nya ke nangkap ulun lalu nanchang ba tengah ruai nya tadi deh. Nyadi buluh tajam nya endang sigi udah dipegai raja nya. Raja nya pan lalu ngambi tachu kerubung inyak tauka kerubung kelapa tuai tauka kerubung pasau deh. Kena iya nimbun darah ulun nya lagi. Udah darah nya badu neritik, dia pan raja nya lalu ngirup darah nya matak-matak ba depan sida bala rayat jati ka aku it. Hatai. Nya meh sema ku jaku munyi ke cherita deh. Bala nembiak sida ke tuai kini ke besirat kini ke ngena sirat kalung tadi enda ngira nya agi biak tauka mit ke deh. Nyu nelan liur. Nyu nyelur-nyelur tudah lidah sida iya meda raja sida ke kati nama nya uhh kati nama nya ke. Ngirup darah ulun nya tadi kadi engka nya tenguk kini nya nadai kitai nemu neh. Nyu melu melut mata sida ke meda raja nya ke nelan ngirup ai darah ulun nya tadi ngena tachu ne tadi. Nya enda tenguk kita ninga nya wai uit Aku tu diberi reperi enggai meh aku tu. Eii ukai nyamai-nyamai darah mensia deh apai iya. Nyadi udah raja ngirup darah ulun tadi tu, iya perlu ngeleka ke tachu nya. Udah nya tadi, iya pan lalu ngeruk mata ulun nya tadi ngena keti menya ngena tunjuk taring babi iya ti tajam tadi deh. Keruk iya mata sepiak udah nya tadi alu diempa alu dikunyah lalu suap ke mulut iya ke di. Nya meh darah tauka ba leka mata ti nyu meranjit pansut ari nyawa maya ke dikunyah nya tadi. Ih. Atai nyu aku ke geli macha tu. Nyu aku ke geli nusi tu kita. Enda nemu kita peninga geli kena nusi nyit. Nya bala rayat iya ke semua ku jaku deh. Nyu manjung nyu betempik jari meda iya makai leka mata ulun nya tadi ti deka aku chapuh tachuh sida iya beruai dia. Gaga ke raja sida enti udah ngirup darah enggau udah ngunyah leka mata ulun nya tadi. Parai meh dayah ke kita tu dih bansa chengkang. Udah iya makai leka mata nya tadi dia raja pan lalu ngebuk nyawa ulun nya lalu nyayat dilah iya. Udah nyayat dilah ulun nya tadi deh. Dia meh dilah nya lalu angkat ke ngena jari tinggi-tinggi nyo meh bala rayat gaga meh gaga betempik jari nyo enggau punya panjung meda dilah ulun nya tadi keti udah nya tadi alu disuap alu dikunyah alu dipejul ke dalam mulut empa iya mata-mata baka nya aii ke disapai iya adai ke aku. Udah nya tadi baru iya makai pending nya. Sama ga baka nya tadi gaga bala rayat ti meda ne tadi. Udah tembu makai pending nya mata-mata de nya baru iya ngetak pala ulun nya tadi. Enggau buluh ke tajam tadi deh. Buluh sigi buluh ne letak empu ne bisi ne bisi meruan ga kena ngetak empu deh ke tajam empu. Udah nya putus tadi baru pala ulun ari disalai sida batah bedilang din. Udah nya tadi raja netak pala iya. Udah raja netak pala ulun tadi udah pangai ke bedilang, nya siku ari rayat raja tadi pen ngambi tulang tajam ti digaga ke baka mata duku deh kena netak isi mensia deh tauka kena netak jelu kan enda suba maya bedau bisi besi. Nya meh kena kitai iban iban kitai dulu kelia deh kena beketak ke utai. Nyadi rayat nya tadi tauka laki ke mansang ke mai tulang nya tadi eh mai tulang ke udah baka duku nya tadi deh. Nang sigi udah keti nemu nya pansut ari bilik raja te nang sigi udah begundai sereta begagung kirai. Pendiau laki nya chukup kering laban tubuh iya besai sereta gangam. Tauka dikumbai kitai sigi tak manuk sabung raja nya empu nya tadi. Nyadi udah nya tadi iya perlu mansang ngagai tubuh kati nama nya tubuh ulun nya tadi. Datai iya dia iya pan lalu start netak berang netak jari enggau netak kaki ulun nya tadi. Nyadi iya ke udah tetak ne tadi deh lalu disambut bala sida ke indu-indu ngena chapan. Ngena chapan senggang deh. Nemu kita chapan senggang ku aku tu neh. Lalu ditetak dilampang-lampang sereta digerami orang enggau garam, garam bangkung. Nyadi garam bangkung tu bala peninga baka tu ke au mega kita bisi enda nemu deh. Garam bangkung tu digaga orang ari pun apung. Nemu kita pun apung neh. Ditunu orang pun apung nya tadi. Udah tunu orang pun apung nya lalu timbun orang enggau tikai senggang awak ke iya neritik deh. Udah iya neritik, udah iya rangkai iya deka ninggalka sepul baka garam masin bechampur pait mimit. Aa nya ke nyadi tauka dikumbai kitai garam bangkung. Gaga ari pun apung nya tadi. Nya ke dikumbai orang suba garam apung. Ampit kita makai nya wai. Aku enda ampit enggau makai nya tang kala ninga bala indai besebut garam apung suba neh. Nyadi, udah sida kini indu nungkus kerat nya dalam daun pisang dingkah sida bedalam senggang tadi deh. Nya kerat nya endang sigi udah diketak-ketak baka kitai ngelampang babi nya enda besai kira bisi dua tunjuk dua tunjuk kerat ne tadi. Nyadi tubuh ulun nya tadi pan lalu dibelah laki ne tadi ke manuk sabung raja ne tadi deh laban ngulih ke ati enggau perut iya. Nyadi perut ne tadi nadai dibuai nya. Baka kitai ke meruti perut manuk perut babi nya tepelusut pelusut pelusut ka aja nya muai tai dalam nya udah nya nadai nadai di peti peruti nadai di buai tai dalam nyin. Udah perengka dalam nya tadi dihari ke magang deh dia sida iya pengambi ai inya tauka ai buah pasau muda deh kena masu ruang tubuh ulun nya tadi. Kerigai ulun tadi pan disengkang ngena kayu ngambi ke nyamai agi sida meresi tubuh ulun tadi deh. Nya eii aku ke nusi kita tu nyuasai ke meda TV aku tu it. Atai dek ka aku ulah ga bala da chengkang tu ka aku. Nyadi laban nya tadi deh udah pengawa nya tembu deh dia laki ke nya tadi laki ke manuk sabung raja tadi pan lalu ngelampang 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 tubuh ulun tadi datai ke nyadi kerat mit. Baka kitai ke mepat babi maya gawai nya meh nya tadi neh. Nyadi kerat isi mensia nya tadi pan ditungkus enggau daun biru memanah weh. Nemu kita neh. Uji kitai ngingat enggau manah baka ni gaya nungkus daun biru baka nya ke tadi. Lebuh sida ke indu nungkus kerat isi entadi deh, dia sida ke laki numbak tanah ti umbas deh penalam alai sida iya nyumai isi entadi deh tauka manduk isi entadi. Nama deh dibungkus sida manah-manah kerat mensia entadi dibagi sida rata-rata bungkus nya tadi pan ditanchang bebadas awak kena tebuka ngapa lebuh maya iya ke melidih tauka mansau lagi. Udah nya, udah lubang nya tadi pan nyadi Dia pan dipanggal enggau daun lalu dilamun enggau tanah. Ba tanah nya tadi lalu diidup sida iya api ba atas ne tadi deh. Lalu idup sida unggun api ti mau ti nyadi nanga endar. Kira sejam baka nya tadi api tadi dipadamka sida iya baru udah tembu ne tadi deh. Nyadi bala sida ke indu ne tadi lalu mai kayu enggau baka utai ke nangkah kerat isi ke udah mansau nya deh tauka munyi ku kitai diatu chapan meh nya tauka belisun baka nya nyadi orang suba kai bisi chapan belisun deh. Kayu enggau daun ke besai nya meh kena sida iya kena engkah kerat ke udah mansau nya. Udah ditumbak tanah tadi udah ari ke abus arang tadi tanah perlu tumbak. Udah iya tumbak nya baru sida iya ngambi tungkus ke mayuh-mayuh ke dalam nyin tadi udah tungkus ngena daun biru tadi. Bala nembiak besai tuai pan dipedua dibagi awak ke bela ambit magang nya dibagi mimit-mimit mayuh sama mayuh mimit sama mimit. Isi kati nama nya isi kerat mensia nya tadi. Dia meh raja nya tadi pan lalu madah baru. Nya empa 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 ulih kitai. Anak jugau jugau kala benung bisi kalau deh mansau tu. Lama enda makai isi mensia tu. Manis amat isi mensia tu isi tu ah. Empa abih abih ke nya anang ngalau ngalau ke iya. Pia ku raja. Nya madah tadi deh, sambil ketawa ngasuh bala ke ida kinu indu nya tadi magi kerat nya genap tubuh lalu ngasuh sida ke bisi dia makai nya deh. Atai ka kita wai enggau bebagi ke nya wit. Aku sama ku jaku dupah runggai meh aku eii biar aku lari. Nyadi taun taun ambis taun bulan beganti bulan hari beganti hari jam betukar jam. Indu ke diada ke bini raja entarik ke benama Ensuna nya pan nyau berangkat besai nyau berangkat dara. Nya. Ingat kita tadi cherita tu dikenang pulai kitai ngagai 20 taun ti udah suba. Nya. Enti ngingat ke maya diatu ni udah dara nya pia eh. Nyadi Ensuna tu tadi deh diandai sereta diumbung raja enggau bini iya mamai sigi anak asi mamai nya meh kumbai anak asi sema ku jaku. Dunya kitai kemaya hari tu engka nadai kala kitai meda anak asi ne. Nyadi enti dunya kelia sigi amai sigi bisi. Nyadi sama ku jaku deh tubuh nyu pelu-pelu burak ngupak baka umbang eii umbang kapas. Enti iya mandi sama ku jaku. Bala sida ke bujang amat nelan liur meda tubuh iya tubuh ensuna tadi. Iya ga burak, iya ga umbas pemesai, umbas peninggi, iya ga bajik. Adii. Sema ku jaku peda urat ba jari iya enggau ba rekung iya naka murak-murak enggau ba kuyu naka murak-murak indu ke benama Ensuna nya tadi. Nyadi Ensuna tu diintu tauka diibun bala ulun iya mandi, enda ngira makai, begari ke nya sigi bisi ulun bala raja tu tadi ngibun tauka nyaga Ensuna tu deh. Nyadi enti maya mandi tubuh dipugal pia mega buk pan dipukal buk iya peka panjai pen geletang nya pen diunsut enggau rampu pau udah mandi dia ida gari ulun iya enggau kain tenun ari kapas. Tusu iya pan diadu manah manah dibalut enggau daun kelapa ti dianyam nitih ke pemesai tusu iya tadi. Nya nya manah umbung kitai mandi ulih orang meri. Anang sebut nibu sebut ke bejalai tauka makai nya. Nyadi ensuna tu deh diumbung apai enggau indai seduai iya ditupi sereta ditunggah enggau pemakai nyamai-nyamai awak ke isi iya badas. Pendiau ensuna tu deh selalu diining dara serebak enggau iya ba rumah panjai nya laban iya enda kala ngereja enda kala ngelaban panas maya ke bumai. Enti enggau kumai, iya semina duduk ba langkau sereta diwan bala ulun iya aja. Sema ku jaku deh, enti iya peluh, bala ulun iya sigi meri iya mandi awakka tubuh iya semampai beresi enda kamah laban peluh enggau daki iya deh. Udah iya mandi tadi, iya pen digari enggau chukup ngepan bala ulun iya tadi. Nya. Nyadi bala peninga, tusun kedua tu aku ngelengka kitai naka tu dulu au. Nama kebuah laban udah naka tu udah ditanya deh ditulis karang kitai deh. Nyadi ba tusun ketiga ila baru kitai ti nya betemu baru au kitai deka nampung baka ni ke kisah ensuna tu enggau baka ni ke kisah beji tu ila nya. Kita udah nemu sapa heroin enggau sapa hero ditu neh. Kita mega enda nemu baka ni ke beji ari menua Iban tauka baka ni ke ensuna ari menua Indu Chengkang nyin ba Indonesia tauka betemu. Sekali ke nya nyadi kena rantai enggau beji tu belelang matau menua, tauka ulih ke enda kini beji tauka rantai tu betemu enggau ensuna tu ila. Nya alai, ngetu aku naka tu dulu, kitai betemu baru ba tusun ketiga ila au. Nyadi aku minta agi kita semua ingat ke jam kitai au, ninting hari Satu nyelinting jam pukul tujuh pagi. Tampung ketiga deka dipansutka aku ba channel tu au. Nyadi Aku munyi ke aku madah terus terang agi orang ke empu jerita tu deh. Mayuh mayuh jerita udah bacha aku. Jerita tu chukup narit ati aku. Laban nama? Laban jerita tu keti nama nya bisi bisi nyatup kedua iti bansa enggau nyatup kedua iti menua. Nya reti tadi. Siti bansa kitai Iban enggau siti bansa Chengkang. Siti ba menua kitai Sarawak enggau siti ba menua kitai Indonesia. Baka nya ke tadi. Nyadi lengka aku naka tu dulu betemu kitai ba tusun ketiga ila au. Nyadi nya aja ari aku admin Panggau Libau iya nya Bujang Pegari sigat semat selalu. Bye bye.